nyiaj du las yom lawm, yog tias koj tsis xav tuag ces koj tau rov qab mus thov koj tus txiv os. Kuv xav tias koj tus txiv los yeej nco koj thiab. Neb muaj me tub me nyuam. Los txog rau lub sij hawm no kuv muab lub ntiaj teb no txiav txim kom tuag mus kom tu noob lawm. Kuv xav tias ntshe koj tau mus thov koj tus txiv kom tas plaub. Es neb nyob no ces neb yog dab cov neeg kav tom ces neb tuag mus, thaum lub sij hawm ntiaj teb no tag ces neb tuag mus kom tas plaub na mog. Lus ces kuv tham li no xwb, tab sis koj tau muab xyab muab ntawv lawv os. Yog koj tsis xav tuag, kuv yuav muab koj coj mus teem txim. Na kuv yuav muab koj coj mus teem txim, muab koj rho plig kom koj tuag. Ua tias koj ua txhaum lawm ces kom koj tuag na yog. Koj tus mus dev ntawm koj, koj ua txhaum lawm ces kom koj tuag, vim koj los cob cov Hmoob, koj los qhia Hmoob kom Hmoob ua phem li koj ua na yog. Qhov no yog qhov muab koj tuag na. Ok, koj yuav hais rau Amelikas los hais ntag na. Ua rau koj tias kuv twb muab cov lus no rau ntuj, ntuj twb muab Amelikas tua pov tseg. Tam sim no lub Los Angeles twb kub hnyiab tas, Orange County twb kub hnyiab tas, koj puas to taub ntsej muag maum dev? Niag plig twb tawg tas lawm cas tsis paub yeej paub swb, es yuav muab lub pim rab qau coj mus nthuav rau lub ntiaj teb no. Koj yog dev, koj yog dab. Kuv hais rau koj, koj cov nyiaj tsis muaj nqis na. Koj muab daim nyiaj dollar yom rau lub ntuj, kuv los txiav txim no, xav muab koj rho tawm hauv Hmoob tsev neeg. Vim koj cov neej tsa hais tau koj, peb nyob muaj teb muaj chaw ces nplawg luag khi nkaus koj, cab koj los rau nram tswv xwb ntag na, ncaws xwb ntag na. Qhia koj paub, peb teb chaws peb Hmoob lub neej tsis muaj tub muaj niam, nkauj fa li na, nkauj fa ces luag yeej yuav tsum ua tau ncauj ne, nkauj fa mas peb yeej mus txia nkauj fa thiab no ntag yog. Mus txog ces tham tham ib me ntsis pim khau qhau khau ces sib tsoob ntag, tus tsoob tas tus tsoob tuaj ntag, ces kis tus xob txiaj kis tus kab mob uas khau pim khau qhau tuaj ntag lauj. Koj puas paub na Paj Lis? Hmoob mas Hmoob niag qau me tab sis Hmoob tsoob zoo li cov kua txob ntsim thiab lauj yog. Ua rau poj niam nyob tsis tau, poj niam pim huam yuaj thiab lauj. Cov neeg uas ua mej cab mej cuab na tsuas yog ntiaj teb ua xwb, peb Hmoob tsis ua. Es tham li no xwb, cov lus no hnyav heev lawm, tab sis rooj plaub no yog rooj plaub txiav txim kom tuag lawm, hais tsis tau lawm, kom txiv yawg Tswv Keeb tuaj cab koj coj mus teem txim. Koj yog ib tug neeg tsuj kev hla cai los qhia neeg ua phem, cov neeg los qhia neeg ua phem mas yog dab cov xwb na. Lus ces tham li no rau koj xwb, koj tsis zoo siab los foob kuv ntag na. Kuv xav xav muab koj cob rau txiv yawg Tswv Keeb, kom koj ob lub ntsej muag no dai vias vias ntag, kom koj lub qhov ncauj no lwj ntag, lwj tas mas kom lwj koj tus maum kaus tsuas, lwj koj lub qhov pim ntag. Kuv hais rau koj tsis tseg koj txoj sia lauj, tsis tseg koj txoj sia lauj, niag maum dev, niag ntsej muag dev. Koj lub pim yuav tsum lwj, koj lub qhov ncauj tsum lwj, koj dig muag lawm, koj yuav tsum dig muag. Kuv hais rau koj paub li no, ok. Kuv hais cov lus no kuv yog tus txiav txim rau Amelikas, txiav txim rau cov Hmoob qhuav dev, cov Hmoob qhuav tawv no. Koj twb pom Vaj Pov los coj tsis muaj txoj kev ntaus neeg tua neeg. Yog tus Hmoob twg ua txhaum mas ntsiab nkaus muab nws tsuj kiag muab nws ncaws kiag, yus cov neeg na, ces yuav mus raug Amelikas muab liam, muab cob coj mus thoob ntuj na. Nplog los liab los cob ib co, Nyab Laj qaum teb los cob ib co, Suav liab cob ib co, Phaj Mab Thaib los cob ib co, tsis muaj leej twg haum xeeb li. Cov no yuav tsum hu ntuj los tua pov tseg kom nej tuag tas. Hais rau koj paub li no, ok. Ntxub koj tiag tiag, ib tug maum dev zoo li no mas ntxub tiag tiag. Tsis tseg nws txoj sia ntawd, yog nyob ze ces kuv rho nrig xa koj ntag lawm. Koj puas nco zoo? Koj nco zoo kuv tua Nom Pov na, koj puas xav tuag? Niag poj niam txij pim, niag pais tawg tas muaj me tub me nyuam los tsis tuav me tub me nyuam. Maum dev, koj tuag zoo, tsis tas cia koj nyob lawm. Ntxub koj tiag tiag. Koj xav tias Amelikas tsis txiaj no, peb ntaus tsis tau tua tsis tau. Ntsej muag dub tawv, ntsej muag qhuav tawv. Ntsib koj li no xwb, ok. Xav zoo na, xav zoo na, kuv nrog Vaj Pov cov tes taw sib ntaus sib tua los sib cav sib ceg los txog rau hnub no. Koj dig muag koj tuag lawm, koj nyob txias qau xwb. Niag qau los me me, koj niag pim los me me, tsis pov khawv li Paj. Kuv los ua tau teb chaws na, tsis nyob tau taub hloov siab hloov ntsws, tsis xav tuag los. Nim no lub ntiaj teb no kuv kom tas kom tas kom tas kom tas kom tuag, mus kom tu noob. Tam sim no lub teb chaws Amelikas kub hnyiab na maum dev, niag maum dev, pim tuaj plaub me me li koj xwb tsis pov khawv. Ok. Nyob zoo na, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua no. Kuv koom siab vam tias peb txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab. Kuv qhia rau nej tias kuv yuav rov qab mus pem toj siab no ces kuv twb los na, kuv los nag hmo, kuv kuj los saib nej cov YouTube coob kawg kiag lawm. Yog li ntawd tag kis no sawv ntxov 6 moos toos tam sim no na, 6 moos sawv ntxov nyob peb teb chaws Nplog no, kuv yuav los tham ob peb lo lus, muaj ob lo lus xwb na cov phooj cov ywg, nej twb zoo mloog thiab nej thiaj to taub. Ob lo lus, tab sis thawj thawj lo yuav muaj li ob nqes, lo tom qab muaj ib nqes xwb, ib lo thiab ib nqes xwb. Mas txawm li cas kuj xij cov phooj cov ywg na, xws li tshwj xeeb tshaj plaws hlob Siv Yis no yom. Hlob Siv Yis, hnub no mas kuv tuaj mas kuv tham koj me ntsis, thiab kuv muab koj ib qho lus no coj los tso, txawm li cas thov koj zam txim pub kuv thiab. Kuv tsis yog tawm tsam koj tab sis kuv tham li qhov kev kuv xav, thiab kuv tham li qhov kuv paub, thiab kuv tham li qhov yog na, rau peb cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, tsis hais poj niam los yog txiv neej sawv daws mloog. Yog hais tias yog, peb siv mus, pauv mus thiab, yog tsis yog, muab pov tseg. Mas kuv tham li no, koj cov lus mas koj tham ntau heev tab sis kuv muab tso ib qho me me tom kawg no xwb, nyaj yuav muaj li ntawm 3 los yog 4 nas this, tso kom sawv daws ho nkag siab thiab. Mas kuv tham li no, yog peb cov phooj cov ywg leej twg tsis nkag siab kuv cov lus, caw nej mus mloog tom yawg hlob Siv Yis tshooj uas Vaj Ntxwv Hmoob. Ho yog tias nej yeej hnov lawm ces tej zaum nej yuav nkag siab kuv cov lus. Kuv vam hais tias tej zaum cov hnov yog cov coob lawm. Mas kuv tham li no, cov phooj cov ywg, peb cov txiv neej txhua leej txhua tug, yuav txhab txhais me ntsis los ntawm yawg hlob Siv Yis cov lus thiab ntag. Yog cov nqe lus, yog cov nqe lus yog hais rau tus muam Paj Lis yom. Mas kuv hais no mas kuv hais lwm yam mas kuv ob peb khiv tas los lawm mas kuv yeej hais tias kuv yuav hais lus pab cov poj niam, kuv yuav pab poj niam no ces kuv cov tam sim no los tej zaum yuav pab cov poj niam thiab. Tiam sis qhov kuv pab ntawd no ces nej mloog kom zoo na, nej thiaj to taub. Mas peb cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, sawv daws tshwj xeeb yog peb cov txiv neej. Lo thib ib no mas nws muaj ob nqe, nqe thib ib no mas kuv xav hais tias peb cov txiv neej cov muaj poj niam ces paub lawm. Nqe thib ib, thaum koj mus yuav koj tus poj niam, neej tsa niam txiv hais rau koj na, dhau qhov ntawd, nqe thib ob, koj tus ntxhais mus yuav luag, koj hais rau koj tus ntxhais na, los yog koj hais rau koj tus vauv na, thiab hais rau niam tais yawm txiv tog tom ub. Hais li cas? Thaum cov mej koob lawv tham tag lus tshoob lus kos lus dim lus dua ib puas tsav yam tag, thaum no yus ua niam ua txiv, koj ua niam ua txiv hais li no xav, koj yuav los hais rau tog mej koob tom ub thiab tus vauv thiab niam txiv tom ub hais li no. Hais li no rau nej cov ua niam ua txiv tog tom ub los yog tus vauv na, kuv tus ntxhais muab qua rau nej, nej coj mus cheb qab plag qawj qab yiag tos, nce toj nej yeej meem soj, nqes hav yeej meem kav. Yog hais tias kuv tus ntxhais no tsis xyom huj xyom seem, tsis mloog nej lus, tsis mloog nej hais, coj tuaj. Kuv ua niam ua txiv ua neej ua tsav hais tsis tau lawm, nej tes nyiaj nyob qab tsuas qhuav mas yuav ib tug tshiab rau nej. Koj hais li ntawd os, peb hais li ntawd os. Ho yog nej yuav mus nce toj nej tsis soj, nqis hav nej tsis kav, coj mus cia ua nas qhuav noog nkig, kuv tsis txaus siab rau nej na. Tham tsawg tsawg no cov lus, thaum koj tus ntxhais mus yuav luag lawm na, koj hais li ntawd rau, kuv hais li ntawd rau, peb hais li ntawd rau. Nqe thib ob, lo thib ob, lo thib ob no, kuv tham tas mas kuv mam txhab txhais. Uas Paj Lis ho tau hais tias pim nyiaj pim kub na, me hlob Siv Yis. Nws yog yog lawm na, nws ncaj ncees lawm na, nws raug lawm na. Kuv mas kuv pom li no na hlob Siv Yis na. Kuv pom li no mas hais tias raug lawm, nws hais yog lawm. Vim li cas kuv ho tias hais yog na? Pim nyiaj pim kub, thaum peb mus yuav peb tus poj niam los peb yeej laiv them nyiaj thiab them kub os, yog hlob Siv Yis os. Kuv pom li no. Tsis tas li ntawd ib tug hluas nkauj yom, peb mus tham ua ntej peb yuav tau deev them nyiaj os, them kub os. Cov phooj cov ywg, tsis tas li ntawd, tos ho tias pim nyiaj pim kub os, peb cov txiv neej tawm los ntawm lub qhov chaw ntawd los yog lub qhov nyiaj qhov kub os. Zoo li kuv tus koom siab no na, yog nyiaj yog kub os, cov phooj cov ywg os. Tej laus hais tias peb cov txiv neej no na, yog txhav nyiaj txhav kub na, txhav nyiaj txhav kub na. Peb tawm los ntawm lub qhov nyiaj qhov kub os. Paj Lis lo lus raug 100%. Nej xav seb puas yog? Hnub no kuv yuav tuaj txhab txhais hais txog ntawm Paj Lis lwj npas has no nws kuj muaj ntsis cov thiab. Yog tsis tshuav lawm, ntxiv mus kuv tsis hais lawm. Yog tshuav mam hais, xab dees hais tias lwj no tej zaum yuav yog lwj cov. Kuv yuav txhab txhais kom cov rau peb cov phooj cov ywg. Tshwj xeeb yam li hlob Siv Yis hais ntawd, kuv xav tias hnyav zog lawm na, hlob na, ib nyuag hnyav zog lawm, thiab koj tsis xauj pom qhov kuv hais no na. Rov qab thaub qab me me tom qub qab no hais tham lo thib ib. Ua li ntawd thaum koj tus ntxhais mus yuav luag na, koj twb hais li ntawd rau luag lawm na. Ua li koj pom, nim no ua li qhov koj hais ntawd, koj puas tau coj mus rau neej rau tsav hais, yog koj tus poj niam tsis tsheej tsis kiab na, koj pom hais tias qhov twg tsis zoo na, koj puas tau coj mus rau luag hais? Kuv noog peb cov phooj ywg txhua tus, xws li kuv xav xwb, lo no yog xws li kuv xav xwb. Feem coob peb cov txiv neej na, yog yus tus poj niam tsis mloog lus, tsis tshua yuav yus lus lawm, peb yeej tsis coj mus rau neej tsa hais li. Peb cia li hais tias, mus dev no, kuv mam yuav ib tug niam yau los, nws nyob tau los nyob, nws nyob tsis tau nws khiav. Feem coob coob na, ua li puas ncaj ncees no? Puas yog na? Thaum luag muab qua rau yus na, luag twb hais tias hnub no muab tus ntxhais rau nej coj mus kheb luag qab plag qawj qab yiag tos no puas yog? Nce toj koj yeej meem soj, nqes hav koj yeej meem kav, tsis tsheej tsis kiab qhov twg koj coj tuaj. Peb hais tsis tau lawv koj tes nyiaj nyob qab tsaus qhuav mas yuav tug tshiab rau koj. Yog hais tias nce toj koj tsis soj, nqes hav koj tsis kav, koj coj mus cia ua nas qhuav noog nkig, tsis txaus siab rau koj. Luag hais li no rau yus lauj, yus tus mus yuav luag yus hais no rau luag thiab lauj. Es yog li no, tshwj xeeb tshaj plaws lo lus no hais rau peb cov txiv neej uas muaj niam yau na, cov tsis muaj tsis raug, cov tsis tau ua tsis raug. Nws zoo li no, yog koj yuav tsis tau lawv muab nyiaj xa, koj mam mus yuav tus tshiab, ok. Koj tsis tau xa, koj tsis tau coj mus rau neej rau tsav hais, koj mus yuav ib tug niam yau na, nws tsis yog. Kuv tsis koom tes, kuv tsis pab na. Qhov kuv hais tias kuv pab cov poj niam no mas yog kuv pab rau nqe no, nqe uas peb cov txiv neej yuav niam yau, ho lwm yam mas kuv tsis tau hais. Peb mam xyuas qhov tseeb, tseeb ua tsis tau cuav, cuav ua tsis tau tseeb. Ho nqe mus yuav niam yau, nqe yuav txiv yau no na, kuv tsis phob, nws tsis raug na. Tham tsawg li no xwb, thawj thawj los, kaub rov qab mus rau lo thib ob, ua pim nyiaj pim kub no na. Paj Lis hais tias pim nyiaj pim kub na yog hlob Siv Yis kub kub cuag dej kub dej npau no na. Kuv xav tias yog hlob, koj ib nyuag kub zog lawm, thiab koj muab hais dhau zog me me lawm. Yus twb yog ib tug vaj ntxwv na, Hmoob na, vaj ntxwv Hmoob na, mas yus yuav tsum hais kom txij li lawv cov lus los puas yog tseem yog hais tsawg zog lawv cov lus los yus ib tug vaj ntxwv na. Kuv tsis yog tawm tsam koj tab sis kuv xav li ntawd na, thiab kuv pom li ntawd na. Ces yog li ntawd kuv qhia peb cov phooj ywg txiv neej txhua tus hais tias Paj Lis lo lus pim nyiaj pim kub no na, nws tsis txhaum li. Li puag ta kuv hais lawm ntawd, koj mus yuav koj tus poj niam koj twb them nyiaj them kub os. Ces yog pim nyiaj pim kub os. Koj yuav mus deev ib tug hluas nkauj koj twb tau them nyiaj them kub koj thiaj tau deev os. Ces yog pim nyiaj pim kub os. Tsis tas li ntawd peb txhua tus tawm ntawm lub qhov ntawd los thiab os. Peb cov txiv neej na, cov txha nyiaj txha kub no na, ces yog lawm os, pim nyiaj pim kub na. Yog leej twg hais tias tsis yog pim nyiaj pim kub na, tus ntawd laj mej, tus ntawd tsis nco qab txog yus niam lub txiaj ntsig. Tus ntawd tsis nco qab txog yus tus ntxhais uas yus muab qua mus yuav luag. Heev tshaj ntawd, koj tawm ntawm lub qhov nyiaj qhov kub ntawd los, koj cov tub koj cov ntxhais tawm ntawm lub qhov nyiaj qhov kub ntawd los, lawv txaus siab los muab lawv lub qhov nyiaj qhov kub ntawd rua pes tsawg zaus, ntxiv pes tsawg zaus, los yug, los muaj ib pab tub ib pab ntxhais, los muaj ib co nyiaj co kub no rau koj, txhawb nqa koj caj koj ces, los ua nom ua tswv, muaj tub muaj ntxhais los ua nom ua tswv rau koj caj koj ces. Puas yog qhov nyiaj qhov kub, puas yog pim nyiaj pim kub, cov phooj cov ywg? Tej zaum Paj Lis hais txog lub pim nyiaj pim kub no Paj Lis yuav twb tseem paub tsis txog cov lus no thiab, tsis txog cov txheej txheem no thiab ces Paj Lis tseem muaj lub ntshai thiab. Tiam sis kuv tsis yog poj niam na, kuv yog txiv neej. Kuv tsis ntshai. Kuv pom hais tias lo lus pim nyiaj pim kub no ok, yog luaib xuaj pham. Kuv tsis laj maj. Kuv ntseeg tau hais tias yog lawm. Paj Lis lo lus hais tias pim nyiaj pim kub no ok, yog pim nyiaj pim kub tiag tiag. Na, nej to taub cov phooj ywg. Koj cov tub koj cov ntxhais los yog nyiaj yog kub, muaj nuj nqis rau koj los txhawb nqa koj yim neej, los txhawb nqa koj caj koj ces, xwb thoj li Nplog hais, tom qab ntawd tsis muaj koj lawm, koj keeb kwm tseem nyob luag tseem tuav ua tsis tag tsis kawg. Kuv tsis laj maj. Kuv pom hais tias yog tshaj plaws li lawm. Tiam sis yawg hlob Siv Yis ho hais tias tsis yog. Yuav muab Paj Lis teem txim, yuav muab tua li ub li no. Tshaj zog pob yawg hlob Siv Yis. Koj txawm yog tus vaj ntxwv los kuv nug koj tias koj tawm qhov twg los na? Peb cov uas yog zej tsoom no mas peb tseem tsis paub. Koj twb yog vaj ntxwv ne, es muaj nuj nqis npaum li ntawd na, yus tawm ntawm lub qhov ntawd los na, lub qhov nyiaj qhov kub ntawd los na, es yus thiaj muaj nuj nqis npaum no, yus thiaj yog tus vaj ntxwv na. Es koj tsis nco qab los? Kuv xav li ntawd lawm. Yog koj hais tias Paj Lis hais lo lus tias pim nyiaj pim kub no yog tias tsis yog no ces kuv xav koj laj mej lawm lauj. Koj txhob tias Paj Lis laj mej na, kuv xav tias tej zaum koj laj mej pob. Koj twb los ntawm lub qhov nyiaj qhov kub ntawd los ne. Ces cov poj niam lawv txawm yuav sib tawm tsam lawv li cas, kuv tsis hais. Zoo ib yam li Paj Lis Paj Ntsais lawv, lawv hais li cas los yog lawv lus, lawv hais li cas los tsis yog lawv lus ces tsis yog lawv lus xwb. Ho yog txiv neej thiab poj niam no ces kuv hais li no ntag. Ces hnub no cov phooj cov ywg, kuv tuaj txhab txhais thiab kuv tuaj tham kev kuv xav thiab kuv tuaj tham qhov tseeb li no rau peb cov phooj cov ywg sawv daws xwb. Tsis hais tus poj niam los yog tus txiv neej, nej mloog kuv cov lus kom nej nkag siab. Yog kuv hais yog lawv thov pab sau ntawv rau kuv thiab ib nyuag nias tuab teg rau kuv thiab. Ho yog kuv hais tsis yog, muab pov tseg rau nej Nab Khoom tshoob mus xwb, ua lus tag. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug rau kuv cov phooj cov ywg uas nej ib txwm caum kuv thiab. Txawm yog tus ho sau ntawv yog, sau ntawv zoo, sau ntawv tsis yog, sau ntawv phem los kuv tsis xav li cas. Qhov ntawd yog qhov kev xav ntawm tus phooj tus ywg ntawd xwb, nws tsis ua teeb meem li cas rau kuv. Ces kuv tham no rau cov phooj cov ywg xwb, ces kuv ua nej sawv daws tsaug. Muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws na.